Katolik shvngø̀mré rìò shá ra we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì v́m aq vnvtshì rvtø̀ mvdøng mvdaq vnvtshì ra we mvtú dv̀ng vshø̀m lòng svng dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré rì v́m aq vnvtshì rvtø̀ mvdøng mvdaq vnvtshì ra we mvtú dv̀ng vshø̀m lòng nø tiq ni vrv̀m vjú røt ra we nongø̀m chø̀m di nø mìcà kàgvp lúng we taq di we Vkàngpè Yesu wurgáng tvrà di we rv̄mø vhú ngò we dvshà mvhøt 14 dv̀ng svng dvdvm vjáng vjú røtshì ràe. Vní v́m aq vnvtshì nø wapú zá we nár vshø̀m nì nvng Vkàngpè Yesu gønshaq dvbúmshì we nár pungwà nì vrv́m shàké mvdaq vnvtshì ràe. Vshø̀m tiqdv́ng vsvng kaq dvbang we dvshá dvré írì svng dvbang we Gvray kaq vlu zv́ng dvzaqshì we shvla we bv̀nlì angpv̀npv̀n yv́ng dvbvngshì ra we yà shø̀mpv̀n svng cv́n dvgø̀m dvzaqshì ràe. Katolik shvngø̀mré rìò shá ra we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tìyø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà.